Moi ya ratehang wa tseba Bible Ministries TBM ya ho dumedisang jwa ka mehla phuthe ho thinyana ka jeno re tlo tla re tshetsa ditaba tse amanang le bophelo bo botle ho tla hlokomela moi hore ha jwale qepheng la rona ehle re ntse re tibisitse kepi tabeng ena ya hore na ke mekgwa e feng e nepahetseng eo re ka e sebedisang hore re tle re bolokehe mmeleng ya rona ho qoba mafu le malwetse a mangata ka ha hlamelang. Mme jwale ke tshwere mme a moholo haholo ka bona ke mme Eden. Mama Eden, re kopa o ko dumise babui o bo so go bulela ka thapelo. Babui ba tseba Bebele Ministries ke a le dumedisa, mme ya le dumedisang jwale ka o so thuwe ke Mama Eden ka tsela e tlwaelehileng. Ke kopa re etse batho ba thapelo ho bula tshebeletso ena. Ntate wa rona ya mahodimong ya matla ohle, wena eo e leng mmopehi wa rona. Ra leboha Morena ka nako e ntle o re fang hore re tlo bua ka ditaba tsa bophelo bo botle tseo di reruweng ke wena Modimo a ileng a re o lakatsa ha re phela hantle meyeng ya rona e ka sitana le dikelellong. Re tataise mme o hlohonolofatse le mmoe hohle mateng hore ditaba tseo re tla di bua di tle di mo tswele molemo. Ena ke thapelo ya rona ka Kriste Morena wa rona. Amen. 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 Re leboha haholo. Re kopa o ko itlhalose hore na o mang o hlaha ho kae e le hore moi a ska tlwaetsa fela hore ke Mama Eden. Okay. Ka lebitso hantle ka botlalo ke Mmatshele Phosa. Batho ba bang ba ntse ba ka Mastitimela. Empa le seng le bonahala le tumme ha jwale ke lena la Mama Eden. Mama Eden e tumme tjena ka lebaka la seo ke se etsang e leng seo ke dumelang e le thomo ya ka. Mme ke kgola nka e qala moraonyana hore na hantle taba ena Mama Eden e hlaha kae. Okay. E qadile dilemo tse mmalwa ke le moithuti ka hare ho sekolo se seholo sa setjhaba, moo ke neng ke ithuta ditaba tsa di-computer le taba tsa dipalopalo. Ke sebetsana le ho batlana le mathata a di-computer mme re a solve-a. Ka hare ho boithuto bono ke ile ka ba le conviction kapo pitso e mphihlelang ya hore ke bitseditswe ho phekola batho e seng di-computer. Mme la ba taba e nkukang nako hore ke utlwisise ke amohele. Mme motho a mpitsitseng o ile a e etsa ka tsela eo a la etsa hore ke bone hore ehlile ke tlhoko haholo ka hare ho naha ena Lesotho ho latela batho ba sokola ha kae ka ho kula, batho ba sokola ha kae ka ho se tsebe hore na ba ja hantle jwang. Ka hona ke ile ka amohela pitso ena dilemong tse mmalwa tse fetileng. Ya ba lebitso lena la Mama Eden le hlaha e le hobane ke sebetsana le ho kgutlisetsa batho kapa ho thusa batho ho ya Eden. Ke kgola Eden batho ba bangata ba tseba hore ke moo senang bokudi. Ke lefatsheng le tletseng thabo, lefatshe le ho neng ho itjellwa dijo ha bobebe fela tse sena dintho tse ngata. Jwale taba ena Mama Eden empa ya re fela re lakatsa ho experience le ho thusa batho le Basotho bohle ho phela bophelo bo monate. Ga leboha. Jwale o hlaha ho kae? Ka tswalo ke hlaha Berea Diataneng mane Dithabaneng, empa ha jwale ke ntse ke le Maseru mona ka tshebetso, mme ke sebetsa Eden Foods Health Shop Maseru Kingsway Mall. Okay. Re leboha ho menahane. Taba tsena di thahaselisa haholo. Ha ke tsebe na mohlomong o ka re thusa ho fumana hore na ke ntho e entseng hore o bone hore o bitseditswe tabe ya ho phekola batho ka ho ba fa mokgwa o nepahetseng wa bophelo bo botle. Ke ntho e o kgodisitseng hore o fihlelle boemong bo reng ke bona ka pitso ya ka ehle ke ho shebana le malwetse a batho. Okay. E karolo di mmalwa. Ya pele ke maiphihlelo ke la ka ba le ona ke le motho. Pitso ena e mphihletse le hobane ke se ke kgethile ho ja ka tsela e itseng, ho phela ka tsela e itseng. Mme ka bona dintho diphetoho tse kgolo haholo bophelong ba ka. Ntle le moo ke ile ka iphumana hona le batho ba mpotapotileng ba kulang. Ke etse mohlala ntse ke le wena ngwana sekolo,
Ke ne ke dula off campus, bui ba tseba hore bana ba sekolo na le nako hore ba ka dula ka hare kapa ba dula ka ntle. Ebe ke ba le mohaisane ya kulang, a hlile a kula e le motho wa ntate fela a itulelang a le mong, o sena motho a mo hlokomelang. Ebe ntate enwa ke utlwa ke otleha ha ke bona ho sokola wa hae le ho kula wa hae. Ka leka ho mo thusa ka tsela eo ke neng ke kgona ka teng, ka tsela eo ke neng ke bona ke se ke bile le maiphihlelo hore na bophelo bo botle bo ka etsetsang. Ke be ke bona ntate enwa a fola, a phahama, mme ke sa bua le letho le yena, fela ke bona e le motho a thabetseng bophelo bo botjha ba bo fumaneng. E la ba dintho tse ngata haholo tseo ke bonang ha batho ba kula, ke kgona hore ke ba thuse ka dintho, e seng ka ho ba isa ngakeng, ke ba thusa ka hore fela nwa ha metsi, ja ha meroho, etsa tjena, mme ka bona hore taba ena ya sebetsa. Mme haeba e ntshwenya tjena, ke bona batho e ka nna ba hona ke so Modimo a hlokang ke se etse. Taba tsena di kgolo ka tsela e kgethehileng. Jwale Mmui a ka lakatsa ho tseba hore na maiphihlelong ao o nang le ona e sa le o qadile ho sebedisa bona, mohlomong ke ditshiya dife tseo o ka di hlwayang, e le tsona tseo ha motho a itshetlehile ho tsona a ka phelang hantle. Ke hore ke ditshiya difeng tseo o ka di hlwayang, tseo o ka di fang Mmui lapeng hohle moo a shebelletseng kgaso ena le hona teng, tseo re reng ha motho a dutse ho tsona, o monyetleng o motle wa hore a ka phela hantle mmeleng. Ebe ke difeng tseo o ka di tsebang? Okay. Ke a leboha ntate. Ka mora hore ke be le tjheseho ya ho thusa batho, ke ile ka nka qeto ya ho fetola profession. Yaba ke ithuta ditaba tsa phepo e nepahetseng ka tsela e pharaletseng, e leng holistic health. Mme ho na le dintlha tse mmalwa tseo ke di hlokometseng, ke dintlha tse ngata haholo. Fela ke kgola ke tla bua tse ka bang 10 tse ke reng ho sa tsotelleng na motho o hokae, motho ke mang, ha ka latela dintho tsena o bonahala ka phela hantle ho feta batho ba bang. E le hobane holistic nutrition kapa approach ena e holistic, ke hore sa reng ke e lekang hore e be individualized, e be e general, e re reng e fihlela motho e mong le mong. Ke bua taba ena e le hobane nako eo re phelang ho yona hona jwale, ho sona le tsebo e ngata ya ditaba tsa bophelo. Batho ba se ba follower di-diet tse itseng, e mong o tla ba re ke ja nama fela, e mong ke ja di-salad fela. But re mona ke di-principle tsa healthy living ka tsela e holistic, ka tsela e pharaletseng, tse re reng re se re bone ha di sebetsa bathong ba di latelang ka tsela e bobebe fela. Okay. Ke tla leka ho arola ke kgola tse ka bang 10 ho latela hona nako e tla re dumella ha kae, mme ke kgola o tla nne o mo ka lakatsang ke hlakise tabeng tse ding o ka mpotsa. Okay. Ya pele, kgothaletso ke hore batho ba je dijo tse ntseng di na le boleng, di bile di le tala. Ha re bua ka dijo tse nang le boleng ebile di le tala, re bua ka dijo tse re reng di ntse di na le boleng ba bo Modimo a di entseng ka teng, ebe batho ba di ja di sa phehwa tseo ba kgonang ho di ja. Re etse mohlala ka morara. Matsatsing ana re phela moo merara e seng e fumaneha e le merara e senang dithotse. Jwale ha re re batho ba je dijo tse nang le boleng di bile di le raw, re re motho a kgethe morara o nang le ditholwana ebile o sa tloswa le letlalo la teng. Okay. Ha re bua mohlala ka diapole, ho na le batho le hore ba ja di-fruits ke ntho e bobebe hore ba di ebole. Jwale rona re kgothaletse ke hore ha dijo di na le boleng ba teng ba tlholeho, di bile di le tala, ebe ntho e etsang e le ntho ya letsatsi le letsatsi. O ska ba letsatsi le fetang o jele dijo tse pheuweng fela, o sena dijo tse tala dijong tsa hao. Ke ya pele. Ya bobedi o re kgothaletsang batho ke hore ba leke ho ya to go organic. Ka organic bamamedi ba se ba tseba hore re mpa re fela ba leke ho sheba dintho tse hlahisitsweng ka tsela e bobebe, e sa tshelwang dintho tse ka bang kotsi. Dijo tse jwalo dipatlisiso di a bontsha hore di bonahala e le tsona tse tletseng matswai, tse tletseng manoni, tse phekolang mafu ebile di a thibela. E le hobane re kodiswa ke dijo tseo re di jang.
Jwale ha re ka kgona hore re je haholo dijo tseo tse organic, re ka iphumana re phetse hantle ka tsela e hlollang. Re ke etse mohlala fela ka ditapole tse tlwaelehileng. Basotho ba bangata ba se ba lema ditapole ha jwale, hona le tse o tla utlwa ditumme hothwe tsena ke tsa semonkong. E le hobane ditapole tse lenngweng ho tshelwa manyolo, ho tshelwa melora, di sena dintho tsena tse ngata. Ditapole tseno ha o di ja, le ha o ja tsena tse fumanehang ha bobebe, ke phapang e kgolo. Jwale re batho ha re hahamaleng ho ja dijo tse jwalo. Ntse ke le mono ho na le taba e motho e mong a ka e bontshang hore hai tsena tsa organic di a tura. O ka fana ka kgothaletso e feng tse kang tseo? Kgothaletso ke hore re itemeleng. Okay. Hantlentle ke hona moo ha re lakatsa ho kgutlela Eden, ke hobane re lakatsa mane moo re itlhahisetsang dintho. Okay. Empa ha e bolele hore ke ntho e re ka tswang re etsa hosane. Hona le batho e ka bang ha bana mokgwa wa ho etsa jwalo. Fela dintho tsena re se re hahamalla. Tseba ha kelello e jwetsitse hore ke leka ho ja hantle, ke leka ho fumana tse bobebe, o tlo fumana o so kgetha hore na eng o e reka kae, eng o e fumana jwang. Mme re tla bona hore ha re di ja, re tlo thibela ho ya dingakeng. E ka nna ba re spend-a haholo ho ya dingakeng. Ebe fela ha re reka dijo tsona re di turu. Fela operation ha e le turu, yona ha re bone hore e turu. Empa re fela ke kgetho motho a ka etsa hore na ke kgetha ho thibela kapo ke se ke tla oka ha bothata bo le teng. O ka o tla tsheha e nngwe hape. Taba e nngwe e bohlokwa eo re reng holistically tabeng tsa ho ja hantle, re kgothaletsa batho ho qoba dintho tse tswekere. Tswekere ke e nngwe ya dintho tse kotsi ka tsela e tshabehang, eo batho ba bangata ba sa e hlokomeleng. Ha re bua ka tswekere, re bua ka tswekere ena e tlwaelehileng e re reng ke refined sugar kapa table sugar. Tswekere ena e tlwaelehileng, re bua ka dipompong, re bua ka di-ice cream, re bua ka di-cake tse etswang ka ditswekere tsena. Jwale re di kotsi le ho feta dintho tse ding. Ha re lekeng ho qoba dintho tse tswekere. Ha ba o hloka tswekere, hahamalla ho sebedisa tswekere ya tlholeho, tswekere ya Eden. Tswekere ya Eden o e bona ka hore e ntse e na le boleng bo Modimo a bo entseng ka teng. Re ka etsa mohlala ka dates. Dates ke ntho ke tswekere e ngata fela e ntse e na le boleng. Re ka etsa mohlala ka morara o omisitsweng, e leng di-raisins. Morara ha o omiswa o ntso na le ditholwana jwalo, o ntsha tswekere e ngata, ebe e ba tswekere ya tlholeho eo ka e sebedisang hohle mo hlokang tswekere. Re ka bua ka raw honey, mahe a dinotshi a ntseng a na le boleng. Ke ditswekere tse re reng ha re sebedisa tsena haholo, jwale di ba monate ka hore tsona e ba meriana ebile le ditswekere. Ha tsane tse ding tsona di tlisa bokudi ebile di sena le matla eo di a siyang ho rona. Jwale re ena ke e nngwe ya ditshiya tse re reng ha re eleng hloko taba ya ho qoba tswekere. Hobane motho e mong a ka itjella hantle, ba motho a jang meroho, ya ba motho a jang ding, fela ba o ja tswekere haholo. O ka re tsipela hanyane fela hore na mafu a ka bakwang ke ho ja tswekere e ngata e ka ba feng? Tswekere e ngata mmeleng e ka baka kankere, cancer. Cancer e thabela mo tswekere e leng ngata. Pele re mpa re fela ke se ke etsa mohlala fela, ha o ja tswekere hangata o ba le menyetla ho ba le kankere ha bobebe, hobane jwale o etsa mmele wa hao o be le tswekere eo kankere o kgona hore e phele ho yona. Jwale tswekere hape e ka etsa mmele o acidic, mmele o babang. Jwale mmele o babang mafu ohle a dula. Ha o na le acid, o ba le mathata ka mpeng, o ba le mathata kelellong, mafu a mangata a dula mmeleng o tletseng acid. Ke tlwaelo e teng kajeno kgodisong ya bana hore ngwana ha ntse a le monyane, ha qala a lla mme kapa ntate o sa makgella stock sweet, o sa ntsa mona mono. O ka fana ka kgothaletso efe ho batswadi, hobane ke tlwaelo e le hore re nyoloha ka yona, re hola ka yona hore bana ke batho ba thabelang dipompong. Ke hore re ba fa kgotso ka hore re ba fe dipompong. Wa tseba ntate, taba ena e bohloko haholo baneng.
ke re bohloko hobane nako eo re phelang ho yona, re se re na le bana ba e leng hore ba tshwerwe ke tswekere. Re se re na le bana ba nang le arthritis from young age, ka lebaka la hore ba ja di-ice cream, ba ja. Jwale ha re na le bokgoni since ba di ja le ka tsela e hlollang, ngwana o hlaha a sena di-taste buds. Ha ba na le ntho e ngwana a hlangana le yona, ke na le bana, so ke a tseba hore ngwana o mo ruta hore na a nke eng e le eng. Ke tse mohlala, ngwana ka o tseba di-blueberry e le pompong, ka ha jwale bana ba tseba hore ho na ntho e bitswang pompong ha ntse ba bapala le bana ba bang. Empa ha bona di-blueberry o re mama pompong, o kopa pompong, yena o mo mona blueberry a tseba mo mona pompong. Empa ke re fela ho na le culture e ka ra e etsang generation e hlahang, ya ba re ba tlosa thutong eo hona ka nna ba re hotse ka yona kapo e tlwaelehileng. Hore ngwana ha tsebe pompong na keng, e hlaya o ka re strawberry ho yena ke pompong, o tlo tseba hore ntho ena keng ke pompong. Ya ba wa tseba hore ha hloka ntho e tswekere, yena o mo mona dates. Ha hloka ntho e tswekere, o mo mona di-raisins. Taba ena e matla ka tsela e kgethehileng. Re a leboha mme. Re kopa o otle tshiya e nngwe ya bone Tshiya e nngwe eo re ka lakatsang ho bua ka yona ke e bobebe haholo, empa e batho ba e nkang ha bobebe, ke ya ho nwa metsi. Ho nwa metsi ke pheko e kgolo. Mme ho na le ditaba tse ngata tse hlahang tabeng tsa ho nwa metsi. Ha re beha bobebe fela, re re motho generally bonyane di-glass tse 8 tsa metsi ka letsatsi. Fela kgothaletso ke ka ha re le batho ba fapana, taba ena ha ebe for motho e mong le e mong, e fapana ka mmele ya batho, e fapana ka age sa batho. Fela re re nwa metsi ho fihlela mosese wa hao o hlwekile jwalo ka metsi. Haeba ha o lo sesa ka toilet o ntso bona mobala wa colour ya mosese wa hao, e bontsha hore o ntso hloka o nwe metsi. Mme taba ena o nwa metsi ha se fela hore o ntso nwa metsi ebe ho a hlokahala hore re tsebe hore na metsi re a nwa jwang ka tsela e bonahalang e nepahetse, kapa e tla re tswela molemo. Re kgothaletsa hore batho ba nwe metsi pele ba ja, bonyane 30 minutes pele motho a ja, a nwe metsi, a theohe, ebe jwale ke hona a tla ja. Motho ha sa jele, re kgothaletsa hore bonyane a eme hora ho isa ho tse 2 ho latela na o jele dijo di feng, dijo di theohe pele ebe ke hona o tla nwa metsi. Hobane o ka etsahala hore o nwa metsi a mangata fela wena o re ke na le mathata a diphio, ke na le mathata a ho tlallana ka mpeng, e ka ba fela o mpa o ntso fosa tsela eo o nwang metsi ka ona. Mme empa le kgothaletso fela ha re nwe metsi, mme re qobeng di-drink ha se metsi, di-tee tse nang le caffeine ha se metsi. Ha re re metsi, re bua ka metsi a pure water. Ke yona re reng ra e kgothaletsa mothong e mong le mong, hobane jwale ke yona e entsang karolo e kgolo haholo maphelong a rona. Jwale ke mathata afe a motho a ka thulanang le ona haeba mohlomong a sa nwe metsi ka tsela e nepahetseng? Mohlomong re kenyeletsa le ena ya ho kofella. Ke tlwaelo e teng ha jwale hore hangata dijo di thatanyana, re tlameha re theolele ka theolele ka tienyana, re theolele ka drink. Ha o kofella, ke qale ka ya ho kofella. Ho kofella, tsela mmele o entsweng ka teng, ha o sele dijo tse metsi. Mmele ha o sila dijo, o leka ho arola metsi le dijo pele, ebe jwale o tla ntsha metsi, ebe o sila dijo. Jwale ke mokgwa o etlare ha motho a qeta ho ja, a kgora ebe o nwa metsi, o tlo ka hore ti, hobane o kgora haholo, hobane jwale ho tlala lesheleshele la le tlo nka nako, mmele o leka hore o di arole. Jwale bothata bo bang teng ke hore ha mmele o ntso leka ho etsa jwalo, tse ding di ka ba tsa bola. Akere ka mora moo o tlo ja hape lunch, e ka nna ba tsane ntse di so sile ka mane, mmele o ntso leka ho sefa, ho tlosa metsi ho. Jwale ha dijo di ntse di bola ka mane, motho o qetella a tlallana, ho ba le moya o se monate, ho ba le bothata ba digestion, bo ka tisang di-ulcer, bo ka tisang mathata a mangata ka mpeng. Jwale bothata ba ka mpeng ke hore
ke yona ntho e re ka reng ke the root cause ya mafu a mangata. Okay. Ha ka mpeng ho na le bothata mmele kaofela o ba le bothata. Letlalo le lona le tlo bonahala hore ho na le bothata ka mpeng. Kelellong wa kgathala ha ka mpeng ho sena ho na le bothata. Empa re fela taba ena ya ho ja ya ho kofella e ama mmele ka kakaretso. Madi a lo matha e tlo ba madi a fepetsweng ke dijo di feng tsane tse bodileng. Jwale re mpa re fela mme e ba bothata mmeleng kaofela. O no botsitse potso ya bobedi ntle le ya kofella. Yes, le hore na le haeba motho a tima mmele wa hae metsi be mathata a ka thulanang le ona ka ba feng. Mathata a bang teng ha motho a sa je a sa nwe metsi hantle, mohlala fela ba diphiyo. Diphiyo di imelwa ka ha jwale ke tsona tse tlabeng tse di sefa mo metsi a fetang teng. Ha ba metsi ho feta juice mehlena, ho feta tee mehlena, e le hore motho o qetella a imetsa diphiyo. Be jwale o qetella ba le di-kidney stones ka baka la hore jwale ditshila di ntse di pakellana, empa ha ona ntho ntse e fiela kapa e hlatswa ka mane. Ke yona kona mohlala fela o re ka reng bothata ba ho se nwe metsi. Jwale letlalo hangata le a tjho. Batho hangata toko batho ba ratjhe letlalo lena le a bontsha hore motho a nwa metsi. Ke hobane letlalo le fepelwa ke hore na mmele wa hao o fumana mongobo ha kae, o fumana metsi ha kae. Jwale ka dijalo fela, dijalo tse tshellwang di phela hantle ho feta tse sa fumaneng mongobo. Yes. Re kene nakong ya selemo in the spring le temperature di nyolohile haholo, so batla ho futhumetse. Kgothaletso o ka fanang ka yona tabeng eo ya metsi ke efe? Ke dumela mohlomong ha season tsena ntse di fapana le mmele ya rona tsela e sebetsang ka yona e tla batla e fapana. Le kgothaletso ke efeng ha e le mo nakong ya motjheso? Nakong ya motjheso ke nako eo re fufulelwang haholo. Tlholo e entse hore ha motho a tjhesa ebe ho tswa mofufutso mahafing ka ho fapana. Jwale le hore e bolela hore re lahlehelwa ke metsi a mangata mmeleng ya rona. O nwa metsi o sa nwe fela o lahlehelwa ke metsi ha o tjhesa. Jwale re ka ba bohlale hore o dule o na le botlolo ya hao ya metsi o dulang o a nwa. Mme ha re fumane metsing fela. Re ka etsa e be le culture hore re je dijo, I mean di-fruits tse nang le metsi. Ke etsa mohlala ka bo lehapu, re etse mohlala ka di-fruits tseo Modimo a faneng ka tsona di na le metsi. Hangata ebile di hlaha season-eng ena reng le hloka metsi haholo. Hobane re ha o di ja le tsona mmele o fumana metsi a lekaneng. Okay. Moi ntse re na le Mama Eden. O ntse re qaqisetsa ditshiya tse ka re thusang ho phela hantle mmeleng ya rona. O sa bile ka hore re je dijo tse tala tse soka di tloswa boleng ba tsona, bontsha hore hape re je dijo tsena tse organic. Re boele re qobe dintho tsena le tswekere e ngata. A boela kenella tabeng ena ya metsi. Mme re kopa hore o tlo boela tswela pele ka ditshiya tsena. Tshiya ya bohlano ke lakatsa ho bua ka yona le batho ba ka e nkang hanyane, ke tsela ya hore na re noka dijo kang. Motho a ka ja hantle, ya ba motho a jang meroho haholo, a jang fela ha ka fosa dinokong tsa hae. Motho a jwalo a ka iphumana a kula jwalo ka batho ba bang. Jwale re ha re lekeng ho qoba dijo dinoko tsa rona, re sebedise dinoko tse bobebe tse haufi le tlholeho. Ha ba senoko seo se sebedisang ha se ntho ka e lemang, tseba hore se ka ba kotsi ho wena. Empa re fela tsela e bobebe fela hore o shebe spice hore na okay spice se ke se rekang hana nka lo lemang moo. Ha ba se ntho ka e lemang kapa ha se ntho e rafuwang, hona le tse re reng ke ntho tse rafuwang jwalo ka matswai. Matswai ha lengwe fela ha o sheba tse rafuwang, o shebetse sodium e tlase. Sodium, ke bua ka sodium tjena hobane mmele wa rona o hloka sodium e nyane haholo. Fela ha o ka iphumana o sebedisa sodium e ngata haholo, ke yona e leading cause ya high blood pressure. Ke ka hona o tla utlwa batho ba nang le high blood o itswe a tlohele letswai. Ho bompa ho thwe fela tsa mo tlohela sodium.
jwale ebe motho o tlohela letswai ha tsebe hore hona le matswai ebile a senang sodium e ngata ka sebedisang. Ebe o tlwaetse letswai fela o ja bo dijo tse kenweng tse setseng letswai le lengata hobane jwale a sa tsebe hore taba kgolo ke sodium. Jwale re mpa re fela batho ba shebe dinoko tsa bona, ba hahamalle ho ya ho tsa tlholeho tse bobebe ho di sebedisa le ho di lema. Okay. O ka re tsipela hanyane fela matswai a nang le sodium e tlase hobane ke a dumela moo lapeng mane e ka nna ba ntsa qhwebeshana le lefu lena la phallo e phahameng ya madi. Yes. Mohlala fela jwale ka se ke buile pink salt e leng Himalayan salt ke letswai lena le pink, ke letswai le re reng le batho ba high blood ba ka le sebedisa ka tsela e ntse le kane ka baka la hore lona ha le na sodium e kalo. Re kgothaletsa batho ba qobe letswai lena le tlwaelehileng e leng lena le lesweu ka baka la hore le na le sodium e ngata. Jwale re re ebe o ska wa emela hore o be le high blood hore o fetole tsela dinoko tsa hao. Ke ntho e lokelang e be lifestyle hobane re dintho tsena di dela ho kuleng e le hore ha o lokele hore o emele hore o lo kula hore o fetole ntho. O ka sebedisa dinoko tse kang di-nutritional yeast, ke dintho tse re reng di entswe ka tsela e tlholeho e bobebe. Mme monate wa dintho ke hore le ha re di reka mabenkeleng tse ha re kgone ho itemela, di a ngolwa, ho ngolwa content ya teng hore tseba hore le senoko sena ha sena sodium, ha sena MSG, ha sena eng, ha sena eng, ka lebaka la hore ho a tsejwa hore na mo di leng teng kotsi e kae. Empa re fela ha re itlwaetseng ho haeba ha o di leme kapa ha se ntho e kgona ho e bona hore ke parsley ke eng, le ka hore o bale hore na ke eng tse teng senokong seno. Okay. Mohlomong o ka re thusa ka tse ding tsa dinoko tseo re ka reng di batla di na le bophelo bo matlafetseng ka hare ho tsona. Ebe o ka re fa mehlala e semeka ya tsona dinoko tseo. Okay. Se ke fane ka mmedi ya kgola, ke fane ka pink salt ke senoko, ke fane ka nutritional yeast ke ntho motho a ka nokang ka yona. Ke kgothaletsa tshebediso ya di-herb, dried herbs. Re tla di fumana ka mefuta e mengata, e tla ba Italian, e tla ba e ka ba bo parsley fela e thauweng, e ka ba dintho di le jwalo di tlisa tatso e itseng dijong, ebe e ba dinoko tseo motho a ka di sebedisang. Ha re lokele hore be re sebedisetse tse tswakuweng ka dintho tse ngata tse re sa di tsebeng hore na ke eng ka hare ho tsona. Leleme le kgona ho tlwaela dijo tse simple tse nokuweng ka tsela e bobebe. Okay. Ra leboha. Moo o ntso ikutlwela he se le hore no di ngwape fatshe dinoko tseno e le hore re tle re bona hore re etsa phetoho ka hare ho di-kitchen tsa rona. Re kopa o otle tshiya e nngwe hape. Taba e nngwe hape o re ka lakatsang ho bua ka yona ke ya ho sheba e ntse amana le yana dijo tse organic. Re re batho ha ba reka meroho kapa ba ja ditholwana, ba leke ho sheba di-local produce ho feta tse hlahang dinaheng tse ding, e le hobane di-nutritionist di fumane hore dijo tse bonahalang di hlaha dibakeng tse hole di iswa dinaheng, di tshelwa dintho hore di tlo nka nako e telele hore ha di tsamaya dibakeng tsena di fihle moo di yang di ntse ka di fresh. Jwale re ke bohlale hore o leke ho itemela dintho, ha o hlola ho itemela le ka ho sheba local produced fruits and veggies. Ke taba eo re ka e nkang hanyane fela. Batho ba lekang ho sheba dijo tseo ba di jang, ba sheba ntse lenngweng hae mona ha bobebe di ntse di sa tshelwa dintho, ba bonahala ba lehlohonolo ho feta mme ka lehlohonolo Basotho ba se le batho ba lemang haholo hona jwale. Re na le dintho tsena ka ho fapana ka bongata haholo ka hare ho naha ka mona. Jwale re re ha re hahamalleng ho ya ho tsona ho feta ho tse ding, hobane re tla di bona le tsela e di bolang fela tsane tse tla be di hlaha. Sehwete o tla bona se ntsha monko hona le hore se sosobane ha se bola, ebe e tla ke ntho e tla etsang motho a nahane hore na ke eng e tshetsong e etsang hore sehwete ebe ntse se eme se tiile fela ebe ntse se ntsha monko ka hare ho sona. Ha re tseba sehwete ha se bola, se sosobana, se pona, sena se ntse se eme ha se pone fela se ntsha
monko se tla etsa didotse tse ntsho Hmm. ho be le ntho e kang ya ena jwale ho ja dijo tse jwalo e bontsha hore na re ipakela mafu a makae. Okay, ga le bona ke tsheya bo tshelela eng ba otleng hape tsheya bosupa yo ka lakatsa ho bua ka ona ke nngwe ke nkang le bohlokwa haholo hobane e ba dikarolong tse ngata haholo tsa dijo ke ya ho qoba di-refined grains. Ha re bua ka di-grain tse refined, re bua ka tsena tse tlositsweng boleng. Taba ena e ne se bothata nakong tsa kgale. Basotho ba ne ba tseba hore ba tla lema poone, ha ba hloka papa ba lo sila papa, ba itjella papa, ha ba hloka bohobe ba lo sila koro e ba e lemmeng. Jwale hona tjena re boemong bo e leng hore ntho e nngwe le nngwe ya rekuwa. Motho ha reka papa, o lo reka papa e tshweu e senang ditlheferetsi ho hang. Ha reka rice, o lo reka rice e tshweu e senang ditlheferetsi ho hang. Ha nahana dijo tsa breakfast, o reka di-cornflakes tse senang ditlheferetsi ho hang. Jwale re generation e jang refined grains ka tsela e hlollang. Jwale ke tsona tse re bakelang bokudi bo bongata. Jwale re moi wa Tseba Bebele Ministries ke bohlale hore o itemela pele ke hore di-grain tsena ha re di lemeng. Ha o sa di leme, tsa mo reka lekopokopo o sile o je papa robella. O bohlale haholo ha o etsa jwalo feta ha o lo ja yane e bonahala e le ntle ka tjhebahalo. Ha o reka rice mane, sheba ena e ntsho e ntse na le makoko a teng. Ha o reka bohobe, sheba bona bo thweng bo botshonyana bo e seng bo bosweu. Taba ena ke taba e kgolo haholo batho re ka nkang hanyane, mme re mpa re fela dikarolong tsohle, dijong tsa hoseng, tsa motshehare, tsa mantsibuya, etsa bonnete ba hore o ja dijo tse tlheferetse. Mme ke kgola ha se ke pharalla haholo ho yona. Wa tseba mafu a bitswang di-lifestyle diseases boholo re a phekola tje. Nketse mohlala, batho ba tswekere, batho ba high blood, ba nka e le ntho e le mafu a sa foleng, e le bophelo ba hae kaofela o tsamaya nwe dipidisi tsa ntho. Empa re se re bone batho re ba behang program hore ha kolong ka kgwedi fela o itjella dijo tse ditlheferetsi, o ja ditholwana, o ja di-fruits. Ebe motho tswekere ya laoleha. Ebe motho high blood e a theoha. Empa re fela ke ka baka la dijo. Mafu ana a tiswa ke hore re fetotse tsela ya ho ja, mme hore re a phekola kapa re a thibele ke hore fela re lokiseng tsela ya dijo. Ke ka hona re reng Basotho ba kgale mafu ana a mangata ne ba sa tsebe. Ho bile ho no sena le dipetlele, ho sena le bohlale bo bongata hona jwale. Ka lebaka hore ne ba itjella dinyekwe tsa bona, ba itjella dijo tse bobebe tse ntseng di na le tlheferetsi. Okay. Jwale ho bonahala eka ke tsona tse latsweng ha monate tsena tse bohobe bo bosonyana ka peanut butter bo bonahala eka ke bona bo. Ke nahana tsa ke kelello. Ke kelello bane nna ka nnete ke a tshoha ke bona motho a jang bohobe bo bosweu. Ha ke utlwisise hore na ke maemong a feng motho a ka kgethang bohobe bo bosweu ho na le bo bosootho. Ke nahana ha ke tsebe na ha ke tsebe fela ke nahana ke kelello hore na re rutile jwang. Ke kelello hore na re rutile jwang. Hore ebe ha o reka pasta hona le ho thweng e holy, o kgetha e senang ntho. Empa ke re fela Basotho re ka kgetha ho phela hantle. Jwale rona ka dintho tse bobebe, sempa ke re di-pasta hobane re reke dintho tse batho ba tlwaetseng. Fela re re mabele ke ana a mangata, dikoro ke tsena di ngata, poone ke ena e le nngwe e ngata, ditapole ha re di jeng re sa di ebola. Fibre ha e bolele fela di-graining, empa re le dijo, di-veg, di-fruits re di je re sa di ebola jwalo ka re tsholotseng ya pele. Motho e mong a ka ipotsa hore na hobane ehlile re sisinya taba ya ho ja dijo tse sa thumiswang ke lefe lebaka la mantlha ke hore fibre eo e etsa mmele mohlomong ka re tsipela hanyane fela la o sa kene ka boteng. Ke kgola ke beha bobebe, fibre ke lefielo e le hore ha o ja dijo tse senang tlheferetsi ho tshwana le ha o etsa mmele o sa fielweng. Haeba o ka phela ntlong e sa clean-weng, e sa fielweng,
ke ntho e etsang mmeleng wa hao ha o sa je tlheferetse. Ke ka hona o tla qeta beke o sa ye toilet fela o ntso o ja. Ke ka hona o ka utlwa o jele fela ebe ka mora hora o lapile. Fibre ntho e etsang hape kapa dijo tsena tse re reng ke di-low GI di etsa tswekere e qhatsehe ka tsela e laolehang mading. Re ke etse mohlala fela jwalo ka pula. Pula ha e kana e le ngata ka sekgahla re e bapisa le pula e nang butle fela ena ntho e etsang ho be mongobo haholo ke yane e nang butle. Yana sekgahla o tla bona metsi a teng a phalla ka mora mono ha ona letho tsatsi le tjhabile. Fela yane e nang butle e iketlile ke yona e kolobisang haholo e etsang mongobo o mongata. Jwale dijo tse nang le tlheferetse di tshwana le pula e nang butle. Ha di fihla di etsa tswekere mading e qhatse hantle butle jwalo. Ke mokgwa badisana ba ne ba tla ja dijo hoseng ebe ba tla ja mantsibuya. Ebe ke ka baka la hore ba jele dijo tse nang le tlheferetse ba kgutla ditswekere di ntse di le taolong ba se ba taba tsena di matla haholo. Boemong bo jwale motho a seng a tlallane ona ka sebedisa lentswe lefe ba batla go siba. Yes. Constipated. Yes, le sebetsa jwang maemong a jwalo? Okay. Boemo bo motho a seng a na le mathata ano a ho se ntlwaneng hantle ho siba, re kgothaletsa motho a reset-e system ya hae kapa detox. Ka tsela e jwalo, jwale ka koloi fela ha e se o fa mathata hore e hloka service, o ke o e hlwekise, o tjhentjhe di-oli o etseng, koloi eno o tla bona e ba le matla hape. Jwale re re le mmele o hloka o hlwekise o detox. Ho na le ntho tse ngata haholo tse ka sebediswang ho detox-a. Re ka etsa mohlala ka lekgala. Basotho ba tseba lekgala la thaba. Ba bang ba di mohalakane. Okay. O na le mohalakane, o na le lekgala. Okay. Lekgala o na le tabana le ho hlapuwa matsoho ka ona bo mafu. Se ke tsa mohlala fela ke lekgala. Jwale re re lekgala le ka o thusa ho hlwekisa ka mpeng. Dithotse tse ka ho fapana ha tsona ho na le tse ka o thusang ho hlwekisa ka mpeng. Letswai lane la Himalaya le ke bulang ka lona. Mohlomong dithotse mo mohlala fela di-flax seeds. Ha o nwa kgaba ya tsona fela o di theola ka metsi di fihla di fiela di ntsha dintho tsena di-chia seeds. Ha o di nwa le tsona di fihla di ka baka la fibre ya tsona e kgona e fiele e lo ntsha dintho. Lemon, metsi ana le lemon, o ka inwella metsi ana le lemon o seng pele o ja, o kgona o hlwekise o detox. Fela re kgothaletsa batho ha bothata bo jwalo se bo le teng, re re a nke nako, a ka nke bobeke e le tsela ya ho hlwekisa mmele wa hae, a sebedisa dintho ka ho fapana. Le hona ha hlwekisa a na etse tsena tsa tlholeho. Hobane ke re ka ho lokisa bothata. Jwale ha re bo lokisa ka tse bang di ntse di ba kotsi, o so nwa pidisi fela o so re pidisi ena e tlo nkisa toilet. Re mpa re kgothaletso le ka ho sheba dintho tse ka ho hlwekisang fela e le tsa tlholeho. Di ngata jwale ka ntse ke tsa mehlala. O tla utlwa ka mora mono o hlwekise ha o kgutlela dijong tse tlhoferetseng, dintho tsohle di ba hantle. Hanyane fela la o sa kene ka botebo o khapha spade maikutlo a ke a fe ka ntho tse pedi ka tsona. Ke kgola nna tsele ke itse fela ka jwale ke motho a dumelang ho tlholeho. Ke nka Modimo a se etsa phoso hore number 2 e etsahale e tswa le tlase. Jwale ke re ha ke motho a ratang ho khapha, empa ha ba batho ba bang ba tseba e le ntho nna ke re atjhe dijo tsena ha di jowe di hloka di lo tswa le tlase. Jwale ha re di ntsha le ka hodimo e batla nna empha bothatanyana. Empa spade ke tsela e nngwe ya ho kickstart-a mo bothata bo leng teng. Hobane yona re ntse re push-a hore ka tlase ka mola ebe hona mo ho tswang le teng. Mo ya Kgabane jwale re tlo wela tsheng ya borobedi. Se go tlile tse supileng ha jwale. Mme ke kopa hore Mama Eden a boele a ntshetse pele ditaba tsena tse molemo. Okay. Ha re phethela ditaba tsena, tshe ya borobedi o re lakatsa ho bua ka yona ke ho sebedisa di-healthy fats. Taba ena re itse re lata holistically ka tsela e pharalletseng.
Re go ska iphumana o tshwere e le nngwe fela o ja tlhafogetse fela o pheha ka dioli tse sa nepahalang. Jwale re kgothaletsa motho a sebedise dioli kapa mafura a tlholeho. Hantle itse re kgutlela kae? Re kgutlela Eden. Re re Eden ke mo re dintho di ntse di na le boleng ba tsona di felletse. Okay. Jwale ho na le dioli tse o tla bona di tla be di ngotse di-cold pressed organic oils. Ke tsona tse re reng ha re sebedise tsona fela. Mohlala wa dioli tsena re ka bua ka extra virgin olive oil, re ka bua ka flaxseed oil, re ka bua ka coconut oil. Ke dioli tse Basotho ba di tsebang. Mme re mpa re mo hlokang ho sebedisa oli, sebedisa tsona hobane di ntse di na le boleng, di sebetsa le meriana ebile jwale di phekola le mafu ho feta tsane tse re sa bueng ka tsona, hle di ba kotsi. Mme re kgothaletsa batho hape hore ha re sebedisa dioli tsena, le tsona e ntse le oli tse nepahetseng, o ka di sebedisa ka tsela e le hore di tlo ba kotsi ho wena. Motho a ka nka extra virgin olive oil a e rekileng ka boturu, ya ba o pheha ka yona, ya ba kotsi ho yena. Jwale re re dioli tsena tsela eo di entsweng ka teng ha di sebetse ka tsela e tshwanang. Ho na le dioli tseo re ka phehang ka tsona, ho na le tse sa hlokeng ho pheha ho hang, e ntse di le cold pressed, di le organic jwalo. Jwale re tsela ya ho tseba ke tse mohlala fela, extra virgin olive oil le bo di-flaxseed oil le tsela e di tshelwang ka ho yona ha di nepahetse, di tshelwa botlolong ya kgalase e lefifi. Ke ka lebaka la hore di tshaba motjheso, di tshaba kganya e ngata. Jwale oli tse jwalo ke tsa iswa motjhesong tsa lo pheha motjhesong o hodimo. Ke dioli tseo o hlokang fela o di sebedise mo tshelang dijo tse seng di qetile ho di pheha, mo etsang bo di-salad, e bo fella mono. Fela o hloka dioli tseo hlokang ho pheha ka tsona motjhesong o hodimo, o ka sebedisa di-coconut oil e ntse le organic e le jwalo, ka lebaka la hore coconut le ha e fumana motjheso o mongata ha e lahlehelwe ke boleng. Tsane ehlile di lahlehelwa ke boleng hoo di ntshang di-free radicals be di ba kotsi. Le hore ntse le oli ya hao e turu, ha o e sebedisa hampe o e entse hore e be kotsi. Jwale ha e se tseo ha se ka ra di sebedisa ho hang. Hobane jwale hore na re tla be re ja hantle ha kae, tsane di lo senya botle ba re ntseng re bo etsa. Ebe re iphumana re ntse re ba le di-cholesterol, re ba le di-high blood, re ba le mafu a itseng ka lebaka la dioli tseo re di sebedisang. Ho na le taba ena ya ho hadika. Ehle re batho ba thabelang ho fafatsa dintho, hobane hle di tlisa mathe tsa pitikiswa ka hara oli ka mono. O ka reng ka taba ya ho dula re hadika? Re kgothaletsa hore batho ba seke ba hadika. Ho na le tsela tse mefuta e fapaneng ya ho hadika. Ho hadika hore sa o kgothaletseng ke hona hore tlhwatlhwaratsang ka hara mafura a mangata. Mme monate wa dioli tsela, hona oli e organic e ka o dumellang ho etsa jwalo. O ke ka sebedisa organic coconut oil ya 200, wa fihla o tshela di-chips ka hare ho yona. Empa ke re fela hangata re hadika ka lebaka la hore se re fositse dioli tsena, ha di ka o dumella. O tlo iphumana o bake dintho tsa hao, hona le hore o di hadike, o tlo iphumana o di griller, ene di ba monate lo feta tse entseng. Di-chips tse bakuweng di monate ho feta di-chips tse ka hare ho mafura. Babui ba ke ba e leke. Ke bua ka dintho tse rona bophelong bo botle mona, ha re batle batho ba ja dijo tse bodutu. Ke motho a ratang dijo tse monate. Le ha ke je hantle, ebe jwale ke tlo itima dijo tse ntho ebe batho ha ba ja di-pie, ke utlwa nna ho sena ntho e nka e jang. Ho na le tsela eo re ka jang dijo ebe di ba monate fela di sa tloswa boleng. O ka ja di-chips, ke rata di-chips, bana ba ka ba rata di-chips, fela ra di baker. Re di baker ka dioli tsena tse hantle, le dinoko tse hantle, di ba monate le ho feta. Empa ho na le ho hadika hona ho re reng ke ho hadika ho honyane. Mohlala, o batla ho etsa stir fry sa di-chickpeas. Ha re batle re Basotho ba utlwe ka re ha o ja hantle ke hore o boele fela.
o ka baker but o ka etsa shallow fry mo e leng hore o tshela oli e nyane e ntse le yane ya coconut e ka kgona e etse jwalo yona ebe onion ya hao o e hadika hanyane mafureng a manyane o etsa dijo tsa hao di be monate re mpa re qoba yane e le hore o dumeditswe ka hara oli e okay ngata okay a leboha o re tshwaretse ditshiya tse 10 ho setse tse 2 mohlomong ka re qaqa ka tseo tse pedi ha re di matha ka pele fela tseo tsa ho qetela ya borobong ke taba hore fela ha re ja hantle ha re lekeng ho sheba hore na re ja quantity e kae taba ena e qholotsa batho ba bontate haholo hore bontate ba ka ja hantle be fela bele ba ja mohlofo ke thaba e kgolo fela ha bone le kankane plating ya hae jwale re re taba eno e qetella e ba kotsi le yona ho sa tsotella ke dijo tse hantle ha kae ba re fela watch your portions o je dijo hantle ka tekanyo e nepahetseng mmele wa o jwetsa ha o kgotse fela ha o batla ho feta kankane e ba bothata hobane ho kgora ho feta tekano le hona ho ba kotsi ka tsela e jwang ha o kgotse ho feta tekano o kelello ya imelwa o hlola ho etsa madi a mangata a tla ka mpeng a lo sebetsana le project ena e kgolo o ketang ho e fa mmele jwale ebe a theoha kelellong a theoha dibakeng tse ngata jwale ha phallo ya madi e sentle mmeleng kaofela le boinahano fela bo a fokotseha ke mokgotla bana batho ha ba keta ho ja papa e le motshehare diofising mona batho ba ikgalela ba jwale ba imetse mmele wa tjho hore ke re busy tlase mane so re mpa re fela ha re jeng dijo ka tsela e lekaneng okay re ntse re le hona moo palo mohlomong e kgothaletswang ya ho ja ka letsatsi ke efe kapa ke e kae palo ena ya ho ja ke ya nako ya ka ke palo taba ya palo e fapana ka batho e fapana ka hore na o motho a etsang mosebetsi o feng wa letsatsi ha o ja hantle mmele o tlo o jwetsa na o hloka ho ja ha kae ke etse mohlala ha o jele breakfast hantle bo na le matswai ka ho fapana bo na le dintho tse fapaneng o tlo iphumana o ja lunch ya hao ka bo 3 4 e le ha o jele bo breakfast ka nako ha re go bo jele 7 okay jwale o tlo iphumana o ja lunch ya hao late jwale o utlwa hore atjhe le ha ke lo robala ntse ke kgotse jwale empa e fapana ka batho ba bang ke motho a sebetsang ka thata o sebetsana le manual work ba jwalo ka baka la hore energy e ngata ya sebetsa o tla bona ho hlokahala hore ba je hararo empa re fela ha o ja hantle mamela mmele wa hao mmele o kgona o tjhora o itlhokela ho ja mmele o le moo o itlhokela ha re batlo fana ka ntho re reng motho mo le mo etse jwalo hobane e ka qetella e ba kotsi motho a dulang ofising a ja hararo ho itswa ke ja hararo ke ha ke nepile motho a sebetsang ka thata a ja hangwe ebe o habe le matla re ha o ja hantle ebile o mamela mmele wa hao o tlo utlwa hore ke ntse ke kgotse mme ha o kgotsa o hloke ho ja fela re kgothaletswe ke hore motho a seke a ja a santse a tlo robala o sa tsotelle na o ja dimele tse kae mmele wa o qetella ona o seke wa o ja o se bile o lo robala taba eno ke yona e bakang bokudi ka tsela e hlollang ha re ja re sentse re lo robala mmele ha o phomola dintho di a phomola le digestion ya phomola jwale o phomola ho ntse o tletse ka mane dijo tsena di tlo tsoha di senyehile jwale e kgutlela bothateng bane empa re o je dijo di sile jwale o lo phomola tle le mono o tlo lo ga ditoro tse bohloko ka baka la hore fela mmele ntse le ka ho sebetsa ka mane jwale re baka dintho tse ngata le kelellong hanyane fela re na le tlwaelo ena ya ho ja bakeng tsa dinako tsa rona tsa ho ja re tla sebedisa lentswe le tlwaeleng la snacking so maikutlo a hao ke afe ka taba ena ha re kgothaletse ho snacka ka tsela efe kapa efeng jwale ka ke tjho re snacka hobane re be re jele dintho tsa ntse re find ha o jele light tse pedi tse tshoseng 10 e tlo tla o lapile a ke re itse tswekere light cuts ya jwang
hwa kaofela ha Okay. eno ehlile motho Yeah. wa ba lapile Mm. jwale o tla lo batla di-chips hape a je dipakeng neng a batle ice cream empa re fela ha re ka latela ditshiya tsena kaofela o tlo iphumana o sa snack-e hobane jwale ho snack-a ho baka dintho tse ngata ho baka digestion e sa phomoleng ho tlisa overweight mmele ya rona e qetella re pakella lefura le sa hlokahaleng ka baka la hore fela re dula re ja. Okay. Go tla ka tshiya ya ho qetela. Tshiya ya ho qetela jwale ka ke tshilo hore di ngata ke ke re ke emise ka ena fela ke mo re reng e ntse e batla e tsamaya le yana bo robong mo re itseng motho a je di-portion e lekaneng jwale mona re ja ha dintho ka tsela e moderation le ha o ja dijo tse hantle se ka ja dijo ka tsela eo o tla utlwa hore o so jele nthwena ho feta tekano o ja moroho mo tala fela o jele hore bo utlwe o bakela le sokolla o ja diperekisi hore di be di o mathise tsela ya tlholeho e monate ka ho ya o tataisa hore nthwena o so e abuse jwale re ha re jeng dijo ka variety variety re na le modimo o hlollang haholo ha o etsa di-fruits ha o etse apole fela o tla etsa perekisi o etse pere o etse morara o etse so the more ka incorporate dijo tse fapaneng ya ba ntho engwe le ngwe o di ja ka tsela e lekaneng o tla bona hore o fumana matswai a felletseng ka tsela e pharalletseng. Okay. Re leboha ho menahane ka dintlha tsena tse bohlokwahadi. Moya ratehang Mama Eden o re file ditshiya tse 10 tsa bophelo bo botle mme o sa hlalositse hore hantle ha di a fella ka lebaka la nako ke kakaretso fela ya tse 10 tseo a lekanyang hore di ka re thusa haholo ha re le batho ba thahasellang ho phela hantle. O buile ka ho ja dijo tse nang le boleng, dijo tse tala, dijo tse organic, bua ka hore re qobe dintho tse nang le tswekere, jwale re nwe metsi ka tekano, re nwe metsi hantle. O ba ntse ke dumela hore le ona ha re a nwa haholo a ka re bakela mathata. Tsela eo re nokang ka yona, re hlokomele dinoko tsa rona hore na ke tsa mofuta ofeng. Jwale a bontsha taba ena ya dinoko tse ka bang le sodium e ngata hore di bakela mathata a phallo e seng e sa laole ya madi. A boela a fana ka kgothaletso hore ha re leng hloko hore ditholwana kapa meroho e fumanehang dinaheng ka ho fapana moo re phelang hona teng, re di sebedise haholo ho feta hore mohlomong re ka ntle wa reka ditholwana le meroho tse leng mohlomong di hlaha dinaheng tse ka thoko. Lebaka le teng ke hobane a bontshitse hore Modimo o entse ka bomo hore moo re phelang hona teng re be le dintho tseo re ka di sebedisang bakeng sa bophelo ba rona ba letsatsi le letsatsi. Taba eno tjhe ha e re se le hore ho ntso ka ba le bo ditholwana tse ding tse leng hore ehlile ho hang ha di hlaha ka rona ebe mohlomong se re ha re hloke ho di sebedisa. Ba kgothaletswe ke hore ha re sebediseng ho teng hobane morena Modimo o re file hona ka morero le sepheo. O boetse o buile ka ho qoba ho ja dijo tse thumisitsweng. Ha re bone hore dijo thollo re ntse re di ja di le boleng ba tsona. Jwale a bua ka tshebediso ya mafura hore re na le mafura ha kang bo lerole lena le tlhutlhuweng la mohlware o coconut jwalo ke diole tseo a di kgothaletsang haholo mme o fana ka makgabane a tsona. Jwale hona le tsane tse re sa buang ka mabitso a tsona tse leng ka nnete ha di kgothaletswe ho ja ka tekano ke ntlha e nngwe hape e tiisitseng mme e kenyeletsa le ena ya sa tswa bua ka yona hore re bone hore re ba le motswako o fapaneng wa ditholwana kapa meroho kapa dijo tse fapaneng ntse re di ja ka tsela e lekaneng le tsona. Re le buile ka tsela e kgethileng Mama Eden ka dintlha tsena tse monate mme ntse ke dumela hore ha morena a boetse a re file nako re tla boela re ba le boithuto bo bong hobane ehlile hantle moo hle ke hlakise hore re ntse re hatisetsa video ena ka Eden Foods ka mona ke ka hona ka moo re ntseng re hatisa ditaba tsena tsa rona re le ka hona ka teng. Jwale hona le product tse ngata haholo ka
tse ngata haholo tseo ke dumelang hore mohlomong ha nako e ntse e ya tla ke re fe mama wa rona mona a dithathamiso hore na makgabane a tsona na ke a feng. Le o motle haholo tabeng ya pitsa hore ha ntse a re ha batle ho ja dijonyana tse bodutu ha swaswe ehlile ke motho a letsoho le letle, mme re ntse re lokela hore mohlomong ha nako e le teng a ka atleha re fe hore na mekgwa e nepahetseng ya ho tswaka dijo na e ka ba e feng. E le ho qetella nka kopa o ko tsipele la ha e le ya sejo se hlabosang fela hore na o se kopanya ka tsela e jwang ho fa mommamedi bonus fela ke hore ke a tsaya nako ya kona e se ile empa nka kopa o ko re qaqa fela ka hore na ntho eo mo ilapeng mane a ka iketsetsang yona e bobebe haufinyana na e ka ba e feng. Yes. Di ngata di-recipe tse nka fanang ka tsona, empa ke kgola e bobebe fela. Nka ba fa tsela o iketsetsa an Eden smoothie. Smoothie ke ntho e re reng ha o hloke le hore o phehe, o ithokela fela o tshele dintho tse lesheleshele o nwe. Ebe ka lesheleshele leno o fumane manoni a tshosang. Ke ntho eo e ka o thusang ho detox-a, ke ntho e ka o thusang ho laola tswekere, ho theola mmele jwalo jwalo. Jwale ke tlo fa bamamedi all together Eden smoothie. Ke smoothie se re reng motho a ka se sebedisa ho latela hore na ka ho fapana, empa re o ka se etsa signature ho latela hore na wena ho kae o batla ho fihlelang. Fela ka tla fana ka di-ingredients tse ngata, ebe motho o sa tla kgetha hore na atjhe nna ka ha ke je tswekere ke tla ntsha hona ke kenye eng. Di-ingredients tseo motho a ka di hlokang ke tla leka hore ke di bue ka pele fela. O tlo itlhokela metsi fela, kopi le nngwe ya metsi. Ha o se batla ho sebedisa metsi, o ka sebedisa coconut water, le metsi a hlahang tholwaneng ena e bitswang coconut. O tlo itlhokela soya milk powder, kgaba tse kgolo tse 4 tsa lebese lena le phofo. Mme lebese lena la soya milk le na le manoni a mangata haholo, ke lona e le la mabaka hore le kenya smoothie sena bamamedi. Re tla bua ka lona ka le leng. Jwale re o itlhokela fela kgaba tse kgolo tse 2 hape tsa lemon juice. Lemon juice e re buang ka yona ke ya fruit, tholwana ya lemon. O itlhotla le hore fela o inkele dikgaba tse 2 tsa teng. Jwale o nke dates ena re buileng ka yona e ntse na le boleng. O ka nka dintho tse 4 fela tsa dates eno. O nke diapole tsa hao, preferably tsena tse tala, Granny Smith apole tsa hao tse 2 fela tsa size bohareng, o di hlatswe hantle. O nke di-banana tsa hao tse 2, o nke mango kapa phopho. Re itse mona re etsa Eden, jwale re tshela Eden fela, jwale re tlo fehla taba ena. Jwale hape o ka nka le leshwabe, makgasi a leshwabe ke ra thola hohle mona fela. O ka fihla jareteng mono wa sheba leshwabe kapa moroho ofe kapa ofeng wa tlholeho. Fihle o nke mahaba a teng fela a seatla. Jwale ha o tloha mono o nke di-almonds, kotara fela ya kopi ya di-almonds, e le mofuta ona wa di-nuts o bitswang di-almonds. Jwale ha o qetela o nke coconut oil yane organic, cold pressed. O nke kgaba tse 2 tsa yona. Jwale dintho tsena kaofela o di hlatswa hantle, tse hlokang ho hlatsuwa o di kgabela hantle. Ha o na le blender e leng ntho yane tsa lesheleshele, o di tshele ka mono, o fehle o nwe lesheleshele leno. Tsela re kgethile dintho tsena, re kgethile dintho tse re reng ka smoothie sena o jele ntho re reng it's a balanced meal. O fumane matswai, o na le protein, o na le mafura a lokileng, o na le matswai a batlang a balance-itse. Jwale ho nwa smoothie se tjena o qala letsatsi, o iphumana o matlafaditse mmele ka tsela e kgethehileng. Ha se mathisi. Ha se mathisi, ha se mathisi hohang. Re lebohile haholo ka nnete, re lebohile ho menahane mo ya ratehang. Nako ha e sa le lehlakoreng la rona, ruri re itebetse ka tsela e kgethehileng ka ditaba tsena tse monate tseo mama Eden a re fileng tsona. Ke kopa hore o ko re fe mantswe a ho qetela, mohlomong bo so re fa le hore na ba bohi ba ka o fumana ho kae. Yes. Ke kgola ke fana ka kakaretso fela.
empa re tabatabelo ya rona re le Eden Foods ke ho thusa batho ho phela hantle ka tsela e akaretsang kelellong, mmeleng ka setana le moyeng. Mme taba ena ha re e fihlele ka dijo fela, re e fihlela ka tsela e pharaletseng e ne re reng e holistic. Mme re kgothaletsa moi hohle mate hore nka kgato ya ho phela hantle ka tsela ena e pharaletseng. O tlo iphumana o qobile mafu a mangata ana a bakwang ke taba ya lifestyle. O tlo iphumana o phekotse ha ba sa le teng, o tlo iphumana o phekotse mafu ana. Jwale ka ho kgetholla o tlo iphumana o phela ha monate. A tseba ntho e monate jwale ka ho phela ha monate, o tseba hore because ha mmele wa hao o le hantle, you feel good. Ha o tseba hore o ya toilet hantle, ha o nke nako ka toilet ka mane, ha o tseba hore ha o kgaleha o robala jwale ka ngwana o sokole boroko, ha o tseba hore ha o sokodiswe ke di-mood tsatsi leo so utlwa o tswa o kwatile fela ka lebaka la hore ha o ba le digestion hantle. Ka nako ena o ntso nahana ke dintho tse ding tsa mesebetsi, kganthe tse ding di bakwa fela ke taba ya dijo. Empa re fela ha re iketsetse molemo, re na le mmele o le mong fela o lokelang o boloka mmele wa hao, mme nka dijo e le tsona moriana wa hao kapa moriana wa hao e le dijo. Motho e bang a ka hloka re tle re mo tataise ditabeng tsena, a ka re fumana maseromana re ntse re sebeletsa Kingsway Mall, Eden Foods Health Shop. Ke moo ba ka re thola teng. Ntle le mono re dinomoro tsa rona tsa eo mme bang ba ka lakatsa ho botsa dintlha tse itseng, ke 69085012. Ke a di pheta, ke 69085012. Moo bamamedi ba ka re botsang ditaba tsena, hobane mona re mpa re akareditse fela ditaba tse re sebetsana le tsona, re hlahloba batho, re etsa dintho tse ngata tse fapaneng. Re ntse re shebile taba hore re pheleng hantle, re kgutleleng Eden. Facebook ba ka re fumana leqepheng la rona le bitswang Eden Foods. Ba ka latela leqepheng la rona le bitswang Eden Foods, moo ba ka fumanang le dintlha tsena tse ding kaofela hona teng. Nomoro tse o faneng ka tsona, motho o dumellehile hore mohlomong a ka kena group ela ya yona Eden Foods, hobane hona le sehlopha se dulang se le busy tsatsi le leng mono se jwalo. Motho ha lakatsang fela ho kena group a ka re etsetsa molaetsa fela, nomoro tsena di na le WhatsApp, a re fela o kopa link re ka mo kenya groupung eno. Ke dinomoro tse ka letsetswang hape ka nako tsa mosebetsi kapa tsa silwa molaetsa WhatsApp-ong. Re lebohile haholo, ka nnete re lebohetse nako ya hao haholo hle Mama Eden. Mo ya kgabane o ikutlwetse ho thwe ho ipaballa ho mo le mo feta sehlare. Mama Eden mona o re file ditlhare, e se ditlhare, o re file mokgwa wa ho ipaballa e le hore re tle re ska iphumana jwale re kene ditshenyelong tsa ho ntsha tjhelete tse ngata ka ditlhare tse re alafang malwetseng a rona. Mekgwa ena e 10 eo a re fileng yona, mme ke thapelo ya ka hore morena a tla re thuse hore re e kenye tshebetsong. Mama Eden, ho kopa hore kwalle ka thapelo hle. Ha re etseng thapelo. Ntate wa rona ya mahodimo ya matla ohle, re ile ra o mema morena ha re qala tshebeletso ena, re kopa o be le rona hore tataise ditabeng tsohle tseo re tla di bua, mme re a tshepa morena o bile jwalo. Mme morena re leboha hore o hlonolofaditse le momamedi hohle mateng, ba le bana ba hao bohle re lakatsa ho phela hantle, ba kulang le ba pheko ho bona, ba bang ba lakatsa ho qala ha ba tsena ba qala jwang, morena e tlotlise o ba tataise. Ho ba le rona bohle morena o re tlatse ka bophelo bo botle ka kakaretso. Ena ke thapelo ya rona ka Kreste morena. Amen. Ho fihlela hape morena